আমাদের জনগণ যথেষ্ট সচেতন আছে, আমাদের জনগণ যথেষ্ট বুঝে, জানে। Bikash Debbarma, Reboti Tripura, Bipin Debbarma, borok khai tabuk case khlaijak diary o, borok nije bo saka, ke borok Tiprasani kahamni bagwi kok sapo. Wansani juta huwi, phatarni Bangladeshni chatukar khaiwi, chini Tripura hani Tiprasano raja sramna naiyawi, Bangladeshni phainairokno raja sramwi tongnani, abo de kubui, bobo tatal, saichung sak wngnani bagwi, achukthaini bagwi, ang buchep bechep chanani bagwi, sara Tiprasa 14 lokho, 15 lokho Tiprasano buthar paibainai, bo wansukdi tabuk tei bukusong, boni kok khai obo hai. Tamni bagwi bujiya tabuk Bikash babu song. Bo to sao 10 minute baino Tipra Mothano finish khaiman hnoi. Finish sabo wngnai wngya abo election ni pore se nukjaknai. Omorpur, Killa, BJP ni bangma area ni bangma top top leaders rok kuntui kok sokpai tongo. Kintu ang abo rok bumung sana muchungya. Ei khwnarina nu muchungya. Tamo khai abo secret babe toni din samani ba. BJP khainai leaders rokno Bikash Debbarma no chajakya. Bo tamni bagwi Tiprasano mang kutuk. Bangladesh ni phainai Delhi ni burung burung BJP sarkar se Bangladesh no nornani hinwi sai tongkha, abono khe kok saya. Tamni bagwi o hani bwsa bwtwi no ba finish khainai, ses khainai, onani jaga riya hinwi sai tongkha hinwi BJP ni leaders neta rok se ano phone khai sahori tong. Abo belai chaya, belai chaya nukjago. BJP ni borok no Tipra Motha o vote rinai taklai 2026 ni simi khai. Bikash babu song norok naidi. All Tripura ni Tiprasa BJP khainai jonojati BJP. Kubu kubui no dophano hamjagwi tongnai. O nwng bai kurungwi tongphano, nwng bai tawi tongphano, nini support o kok sai tongphano. Kintu bini bukhale Tiprasa. Nwng hai Bangladesh ni dalal wngnai kwrwi. Abo hai hekai kok sanai kwbangma. Khulumbai khe Tokte Busno, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel Tokte Busong. Tini hai hai phaijak pikwa, ya salsa gap wngwi thang pikwa norok thani Oma Tripura ni update rok rijaknai. Desh duniya ni khobor rok belai kheno hamliya. Miya norok nukkhana Amit Shah o phaimani chini Tripura o. Tamo tamo salangkha, bhasha, language no twiwi borok ni naharmung, Kendra Sarkar ni naharmung, RSS ni naharmung sudu Hindi bhasha. Sara desano Hindi script bai swinani abo choli tongo. Abo kok khai haisi bhasha language no twi bibad ta khaidi hinwi ya Amit Shah o salango. Haikhe bibad sabo sramwi tong, BJP sarkar rokno bibad sristi khlaidi tong. Jemon kwbangma jagao kwbangma jani jani bhasha tongo, language tong tongo, jottoni no jani ja bhasha. Baksa sorkari babe si sai tongo, o 40 ta bhasha sorkari bhasha choli tongo. A jagao kwbangma tebo chikon chikon dopharokni kwbangma bhasha tong tongo, kwbangma language tong tongo. Baksa jani jani script bai swi tongo, baksa English script, Roman script, nini Bengali script, Hindi script. O khai tamo sa Amit Shah ni je kok khai Nagarik, Devanagari, Nagarik script bai swidi hinwi sao, Hindi script. O kwbangma jaga birodhi party rok haikhe Bangla bhasha bhashi rokno bo Hindi ma swi rinai. Aboni bagwi ni sao sikang puila Tripura ni Chief Minister Manik Saha ni Bangla bhasha no bo sikang puila Hindi script bai swikha to. Hindi script bai bini official samung rok khlai ribega to. Kok obo hai kasai tongo tabuk tei busong. Bo je dino bini kopalo kwlai no aphuru sinai. Bangla bhasha hunani nai tongo tabuk BJP sarkar. Bharat ha kotoro je wansa rokno jotono no hunani nai tongo. Wansa ni language Bangla bhasha no bhasha to satu kintu boroni script no bo Hindi script bai ma swinai. Obo hai miya salangkha. Ari tebo chwng bujilaiya no sai mano no je chini Tiprasa no kebengnai rok khe kaham wngnai. West Bengal ni khobor rok nai naidi news rok. Mamata Banerjee saichung no andolon khai tongo. Bangali no target, wansa no target. Je BJP khainai simi si ma tongnai, je BJP khaiya khai ma tongya voter list ni tani tongo. SIR ni bising twi khai. Haikhe tabuk list ongkhorwi thangkha chini Tripura ni bo, Karnatok, Nagaland, Arunachal, joto state Manipur ni, joto 15 ta ni state ni list ongkhorwi thangkha already Election Commission ni digi tikai joto nino mung list thik khainani bagwi je huijak rok no bad khainani, kwtal khai tisanani, tei raida saitwi tong tongmani no tanjaknani list, obo hai SIR ni nirdesh rijak Bharat ha kotor ni Election Commissioner. Haikhe tabuk chini Tripura o April mas ni bisingo sokphainai. Haikhe April mas ni bisingo sokphaikhai doti doti khai wngnai. A jaga tabuk chini Tiprasa rok ki bobo Bangladesh ni bobo phatar ni phunugwi rimanno borok borok mangsi value wngnai. Aboni bagwino norok urgent Election Commissioner ai malaidi direct phatar Uttar Pradesh ni, Bihar ni, abo Delhi ni value tunani nangnai. Sabo oroni, sabo oroni ya, abo chwng kagoj potro naikhe si thango. Fake document tatal sraman rok saiman thango. Abo hai rok khlaina nangnai, Tiprasa logi tongna nangnai, khe se wansano list ni, voter list ni tani mannai. Tokte bosong wngnai obo to sure no SIR. Haiphano busuk jora twi tabuk Bangladeshi rokno list, voter list ni tanno. Abo si naharjaknai kok tokte bosong. Din phai tongo Manik Saha ni bo, bini bo tanjaknai, bo bo line o ma busanai. Kintu a bisingo bo tabuk Chief Minister hinwi kok kotor kotor sai tongo. Roman script riya, Roman script risi riya, Bidesi script. Are sara worldwide Bidesi script choli tongo. Bahai khe choliya hin sai tong. Abo norokni bukhani motamot bai choliya. Tamo khai deso constitution ni ain tongo, gonotontro ni ain tongo, songbidhan swilainai ni ain tongo, bini kok ni onujayi si wngnai. Ani musung twi samani bai wngya. Ke election gana ka, election o norok nukha na camping rogo Bikash Debbarma bar bar Bubagra no attack khaimani, Tipra Motha no attack khaimani. আমরার সঙ্গে অ্যালায়েন্স করছে কেন? তোমরা। কালকে যাও, বার হও, বার হও, বার হও। আরে, যদি বিজেপি যদি খারাপ হয়, তুমি বিজেপির সঙ্গে থেকে যারা ভাত খাও, তারারে খারাপ কও। সাহস থাকলে কালকে বাইর হয়ে যাও, বাইর হয়ে যাও কালকে। সবাই প্রশ্ন করো, প্রশ্ন করো, সব যত জনগণ প্রশ্ন khaidi norok. BJP mwswk jodi hamya hwnkhe, BJP bai tangwi nwng kwbagwi tong, BJP bai norjadi. Khwnano thani, nokhor thani norok. Sadi! Sadi! Ar BJP re kharap kharap koi, ar tar boinre le dukai de. কি এটা, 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 মানে ব্রেনে, আমার ব্রেনে কুলায় না। বাহ, বাহ, বাহ। এত নিয়ে রাজনীতি করে। মানুষ এই করবুকের মানুষ এনে কইব, "বিজেপি যায় না, বিজেপি যায় না, বিজেপি করে না।" আর তার বইনরে ঠেলা দিচ্ছে। চিন্তা করো, uansukma jora sokpaikha norok. Uansukma jora sokpaikha, uansukbai sidi khajani tabuk tei bumuk. আমাদের জনগণ যথেষ্ট সচেতন আছে। আমাদের জনগণ যথেষ্ট বুঝে, জানে। Bikash Debbarma, Rebati Tripura, Bipin Debbarma, borok khai tabuk case khlaijak diary o, borok nije bo saka, ke borok Tiprasani kahamni bagwi kok sapu. Wansani juta huwi, phatarni Bangladeshni chatugar khaiwi, chini Tripura hani Tiprasano raja sramna naiyawi, Bangladeshni phainairokno raja sramwi tongnani, abo de kubui, bobo tatal, thaisung sak thangnani bagwi, aswk thaini bagwi, ang buchep bechep chanani bagwi, sara Tiprasa 14 lokho, 15 lokho Tiprasano buthar paibainai, bo uansukdi tabuk tei bukusong, ni kok khai obo hai. Tamni bagwi bujiya tabuk Bikash babu song. Bo to sao 10 minute baino Tipra Mothano finish khaiman hnwi. Finish sabo wngnai wngya abo election ni pore se nukjaknai. Omorpur, Killa, BJP ni bangma area ni bangma top top leaders rok kuntui kok sokpai tongo. Kintu ang aborok bumung sana muchungya, ei khna rina nu muchungya, tamo khai abo secret babe toni din samani ba. BJP khainai leaders rokno Bikash Debbarmano chajakya. Bo tamni bagwi Tiprasano mang kutuk. Bangladesh ni phainai Delhi ni burung burung BJP sarkar se Bangladesh no nornani hinwi sai tongkha, abono khai kok saya. Tamni bagwi o hani bwsa bwtwi no ba finish khainai, ses khainai, onani jaga riya hinwi sai tongkha hinwi BJP ni leaders neta rok se ano phone khai sahori tong. Abo belai chaya, belai chaya nukjago. BJP ni borok no Tipra Motha o vote rinai taklai 2026 ni simi khai. Bikash babu song norok nai. All Tripura ni Tiprasa BJP khainai jonojati BJP. Kubu kubui no dophano hamjagwi tongnai. O nwng bai kwrwngwi tong phano, nwng bai chawi tong phano, nini support o kok sai tong phano, kintu bini bukhale Tiprasa, nwng hai Bangladesh ni dalal wngnai kwrwi. Abo hai hekai kok sanai, kwbangma chini takhuk, Riyang takhuk song, Bru takhuk song, Chakma takhuk song, Jamatia koloi ni bisingo kwbangma BJP jonojati khai tongnai rok ano sahoka. Ke uansukjaknai, bwskango borok to 28 ta ni bising 28 ta, tei 30 ta ni samani kai, abo kai governor ni bising twi, Tripura ni sorkar ni bising twi duita yu, abono romwi borok sakra 30 ta, o kwrwi, kintu abo to borok BJP no ruling party ba borok tlangnai da to. Haiphano 28 ta seat je tongmani ADC ni, TTAADC ni tabuk Autonomous District Council ni je seat tongmani vote ni. A chongmari o 28 ta tlang mannai BJP rok. Haijaknai kok tabuk tei buksong norok phan toni bwchanani khaidi. Tiprasa ni satte norok bwchanani khaidi. Kok borok swkmai khina nai tongkha. Tiprasa ni culture swkmana nai tongkha. Ei kwbangma accord, NLT, ATTF rokni accord rok khaijak kwbangma no riya wngwi tongo. Haikhe BJP sorkar 7 bosor, 8 bosor running choli tongo. Abo poito tamni bagwi riya. Accord ni bagwi 6 mas ta sadin saka. 6 mas lai tabuk 2 bosor kana nai tongkha. Tamni bagwi kok thaisa saya. Miya Amit Shah phailango, kunda salang. Aborok bo uansuk tangnai kok tabuk tei buksong. Ruware uansuk. Haikhe Bikash babu song ki Tipraland mankhe hamjakya, Tiprasa accord tabuk Tiprasa ni land right rok ma hakai, direct fund rok ma khai hamjakya, haino saka saka simi de rajniti thwngna bagwi direct fund more power rok hinwi sai tong. Abo kaisa sumung kotor wngwi tong, Tiprasa rok norok jawab dina bagwi ready wngdi. Borok rajniti thwngna bagwi de sanlai tong. Sabo kubui ni bagwi san, Tiprasa ni kaham ni bagwi Greater Tipraland, Tipraland phano, Tiprasa accord phano, tabuk Kokborok Roman script phano mankhai tamo osubida tong. Tamni bagwi buini basa, Hindi basa, Bangla basa rok swinani ba. Bahai hwnkhe chwng okolon naima kham 70 bosor romwi andolon khaina nangla kham ble. Aborok sina nango tabuk tei buksong. Kolok andolon khai phaina nangya ble. Boklan chwng Bangla script, Hindi script tano jesa phano nawi chwng tini swilai tongma khamu. Tamo kai chini Tiprasa rok twi sinani bagwi sara biswo o worldwide no choli o Roman script. Joto desh ni borok chini kok no buji mannani bo develop wngnani bagwi si o naharwi tongo. Hwnkhe chwng develop wngnani bagwi hai khe wngnai wngya decide khainai ba chwng si ble. Chief Minister Manik Saha de decide khai rinai Tiprasa rok bo script na khai hamno, bono sram khai hamno. Abo siya de Atul Debbarma song, Rampada Jamatia song siya de, saimaya de. Tamo script bai chini Kokborok mani kokno swikha kai comfortable wng abono sina nangnai bwle saimana nangnai. Abono twi uansuk di, asuk lai di. Norok hoito norok politics party jesa phano khai tongdi, jesa party phano khai tongdi. Kintu bukung bara bai politics ta thwngdi, abo belai chaya, changya. Norok obo hai hinkai belai kolongkito wngwi thango Tiprasani bagwi, anti Tiprasa wng thango, phatarni Bangladesh ni phainani dalali wng tongma bagwi chwng komorwi tongo. Manai o hao teibo komor thangnai. Amswk sasin tauk tei buksong norok o video no je manjak share khaidi, share khai joto lukurokno phunukna khaidi, tei paithago haino hai sasino norok jotono kaham tongdi, susu tongdi, nini bagwi haino hai jotono no khulum phika.